Ala kebetulan dison do nuaeng ho amang. Ho na manuaeng tua di hami, di hita saluhutna angka pomparan ni ompunta on. Ho ma utusan sian maramama na mabaen on. Rohangku nian, ba, imana ma utusan sian hami. Molo imana tu parjolo, imana na tumua, boi ma anggo hami mangidohon maramama. Mauliate tulang. Mauliate, mauliate. Mauliate tulang. Na uli jala na denggan. Jadi songon i ma. Ala ho do na tua nuaeng. Ho ma utusan sian pinompar ni, laos ho ma utusan sian pinompar ni ompu nomor tolu. Awas, Tami. Tangan ma, tangan ma. Tangan, tangan. Hamu do mamboto i. Baen ma pomparan ni ompu i. Baen pomparan ni ompu i. Bertahan. Lanjut. Awas, Ompu, na isi, Ompu. Asa boi ulaon ulaonta. Horas. Boru, boru. Ima sude utusan ni angka hamu boru nami. Nian dulu ya. Horas. Nga singkop be hami angka dohot ibeberem. Utusan ma sian ibeberem angka tulang. Pasahat hami ma tu hamuna hulahula nami. Molo boi tallik hamu sampe naeng tutu. Baru dia belum maningso. Perlu dia ada. Horas. Jadi songon i ma di hamuna pomparan ni amangboru nami. Mauliate ma di Tuhanta. Mauliate ma di hita saluhutna. Sada do rohamuna, ima di dalam Anggiat ma gabe dipatupa di hamuna tutu sada ni roha. Sipas, sipas na di ponan ni ture, sipas na di pangoan. Nangke ido hamu hami hulahulamuna. Sude Manado, Sipahutar, Singkanggang dohot boi ma hanami Pasaribu. Anggiat ma tutu basa Amanta Debata, lam jutol ma rohamuna, dapot ma di hamuna rompu marsada bosi mangimpal. Nuaeng pe di undungundung ni amangboru nami asa tu buri hami. Jadi di pande di ma ho mangoroi undungundung ni amangboru. Au na tinuan ni pomparanmon marhite raja, au na margota, na marurat ni toru, mardangka tu lambung, marbulung tu ginjang, tongtong do dalan mangido pasupasuna sian Ho Tuhan. Alani i ma husimburi hami on marhite goar ni Debata Ama, Anak dohot Tondi Parbadia. Horas. Marjagaran ma hita saraja nami, anggo taringot di ala adong do nangkin hubereng di san napuran tiar. Didok rohanami annon di san ma pasingkopon ni angka raja nami. Di tonga ni bagas nami ma annon ni angka raja nami, songon i ma pangidoan nami angka gelleng. Angka amangboru, songon dia na tarungkai sarohamuna. Pardalanna parsiajaran, baen ma sanak-sanak, amangboru. Awas, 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 awas.